Bore da iawn i chi gyd. Croeso cynnes i chi i'n Gwasanaeth Cymru bore yma. Braf iawn cael ymwelwyr efo ni. A croeso cynnes i chi yn fanna yn gweld trwy y we. Mae'n hyfryd cael cyfle i ddod at y gilydd i foli Duw ac i ddiolch iddo fo am fod yn Dduw sydd wedi nachub ni trwy fab Iesu Grist. Da ni am gychwyn efo'r cyhoeddiadau, achos hwnna di'r ffordd fwyaf cyfleus i fi wneud yn siŵr bod fi ddim yn anghofio dim byd. Lle mae gennym ni astudiaeth feiblaidd heno trwodd yn ystafell am 6 ac ar Zoom. Yna nos Ferchar am 8, mi fydd yna gyfarfod aelodau eto ar Zoom, a mi fyddan ni'n anfon y manylion allan i chi. Bore dydd Sul nesaf, fydd na ddim ysgol Sul i roed uwchradd, ond mi fydd hi yn ddwrnod ola y tymor ysgol Sul i'r plant cynradd, a fydd yr ysgol Sul yn cael ei... Dim ysgol Sul cynradd, chwaith? Na? Oce, wel, dim ysgol Sul o gwbl felly. O fydd y gwasanaeth rhyw fath ag arfer yma am hanner awr wedi 10. Ac am bod ti yn ddiwedd tymor fel tai i'r ysgol Sul ac i'r clybiau, gafon ni'r clybiau ola nos Wener, gai ddiolch fawr iawn i bawb yna chi sydd wedi bod wrthi ar draws y flwyddyn yn paratoi, yn dysgu, yn helpu, yn llenwi mewn ar y rota da ni'n gwerthfawrogi yn fawr, ac yn diolch i'r plant hefyd am ddod a cadw ni ar flaenau'n traed mewn gwahanol ffyrdd. Ond diolch i'r arglwydd bod ni wedi cael y flwyddyn yna i rannu am i ddaioni fo. Felly dyna'r cyhoeddiadau. Dwi'n meddwl bod yna ddim byd arall. Nag oes? Na. Gwych. Wel, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio eto wsos yma ar weddi'r arglwydd. Da ni'n mynd i fod yn edrych ar sut oedd Iesu Grist yn dysgu ni ynglyn â pwy ydy Duw a sut ydyn ni'n ymwneud â'r arglwydd trwy fod yn gweddio. Ac wrth i ni ystyried be nath Iesu Grist ddysgu, da ni'n mynd i fod fel oedden ni'n neud wsos dwytha yn meddwl am Dduw fel tad, da ni'n ychwanegu chydig bach at y darlun y bore yma wrth i ni meddwl sut ydyn ni yn gofyn i Dduw fod ar waith. Felly er mwyn dechrau yn addoliad, ni'n ewch i godi ar eich traed, da ni'n mynd i ddarllen darn o Salm 47 cyn i ni foli Duw hefo'n gilydd. Felly fel hyn mae canol Salm 47 yn deud, na ni ddarllen hefo'n gilydd. Canwch fawl i Dduw, canwch fawl. Canwch fawl i'n brenin, canwch fawl. Y mae Duw yn frenin ar yr holl ddeiar. Canwch fawl yn gelfydd. Y mae Duw yn frenin ar y cenhedloedd. Y mae'n eistedd ar ei orsedd sanctaidd. Dwch ni weddio cyn i ni ganu. Ein tad yn y nefoedd. Da ni'n dod ata ti yn cydnabod dy fod ti yn dad trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist, ond dy fod ti hefyd yn frenin goruwch y cyfan, yn llywodraethu, yn teyrnasu, a da ni'n diolch arglwydd bod ni'n cael dod ata ti yn heiddiant Iesu Grist y bore yma. I ddod fel ag yr ydyn ni, yn gofyn arglwydd bydd di ar waith. Trwy dysbryd glân, da ni'n gofyn cyffwrdd a'n calonna ni, gweithio ar yn meddyliau ni, i ni weld dy fawredd di, i ni weld hyfrydwch pwy ydy Iesu Grist, a pa mor byr ydy gariad o hyd yn oed tuag ata ni. Derbyn yn clod a'n mawl ni, arwain ni, felly maddau ni bob pechod a bai, a bydd ar waith yn rymus yn dangos dy hun i ni, achos da ni da angan di o arglwydd ein tad yn Duw a'n brenin. Amen. Yda ni am ganu? Dwi'n meddwl mi ganwn ni trwy hon ddwywaith, emyn sydd yn cyfeirio at yn Duw ni fel Abba Dad. Abba Dad o gad i'n fod fyth yn eiddo ti. Boed fe wyllus i byth mwy fel yr eiddo ti. Na foed oerni dan fy mron, paid am gollwng i. Abba Dad o gad i'n fod fyth yn eiddo ti. Yeah.
arglwydd, da ni am ildio'n hynny ni ti. Yn gofyn y byddi di arglwydd ar waith yn bywydau ni. Bod yn ewyllus ni a thewyllus di yn cael ei phlethu wrth i ni ildio mewn ffydd. Parhau'n arwain ni. Arglwydd dangos gymaint yr ydyn ni angen di a'r fath drysor ag wyt ti i ni yn Iesu Grist. Yr un sydd yn golygu bod ni'n gallu dod ata ti a deud Abba Dad. Derbyn yn clod anmawd, parha i weithio er clod i thenw. Amen. Wrth i ni sôn am weddi, da ni'n mynd i gael yn darlleniad ni sydd yn crybwyll un o weddia mawr yr Hen Testament. Na mae heledd am ymlaen i ddarllen i ni o 1 Chronicle 29. So 1 Chronicle 29, adnod 10 i 19. Bendithiodd yr arglwydd o flaen yr holl gynulleidfa a dweud, bendigedig wyt ti arglwydd Dduw Israel ein tad, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. I ti arglwydd y perthyn mawredd, gallu, gogoniant, ysblander a mawrhydy, oherwydd y mae popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn eiddo i ti. Ti arglwydd bua'r deyrnas ac fyth yr chafwyd yn ben ar y cwbl. Oddi wrth i ti y daw cyfoeth ac anrhydedd, a thi sy'n arglwyddiaethu ar bopeth. Yn dylaw di y mae nerth a chadernid, a thi sy'n rhoi cynnydd a chryfder i bob dim. Yn awr ein Duw molianwn di a chlodforwn dy enw gogoneddus, oherwydd pwy yw fi am pobl i fedru rhoi o'n gwirfodd fel hyn. Canis oddi wrth i ti y daw popeth ac wrth eiddo dy hun y rhoesom i ti. Dieithriaid ac alltudion ydyn ni yn dy olwg, fel ein holl hynafiaid, a mae ein dyddiau ar y ddeiar fel cysgod a heb obaith. Arglwydd ein Duw, eiddo ti yw'r holl gyfoeth hwn a phopeth arall ar oesom o'r neilltu i adeiladu'r tŷ i ti anrhydeddaeth enw sanctaidd. Gwn fy nyw dy fod yn profi'r galon ac yn ymhyfrydu mewn cyfiawnder, a chalon uniawn yr offrymais am gwirfodd yr holl bethau hyn, ac yn awr gwelais dy bobl sydd wedi ymgynnull yma yn yffrymu i ti yn llawen ac o'i gwirfodd. Arglwydd Dduw Abraham, Isaac ac Israel, ein tadau, cadw'r dyhead hwn yng nghalon dy bobl am byth, a thro eu calon atot. Rho galon berffaith i Solomon fy mab, iddo gadw dy orchmynion, dy dystiolaethau a theddfau, a'i gwneud bob un, ac iddo adeiladu'r deml a ddarperais i. Diolch yn fawr iawn, Heledd, ac hyfryd y gael di nôl hefo ni. Gobeithio gei di fendith a seibiant yn ôl adra am gyfnod byr. Plant, da chi eisiau dod i ni gael sgwrs bach? Ia. Iawn. Wel, da chi'n gwybod fel arfer, hefo y stori plant, fydda i'n gofyn i chi helpu fi, yn aml iawn. A dwi eisiau chi helpu fi eto. Dwi'n eisiau chi wneud dim byd, ond dwi eisiau chi feddwl, iawn? Dwi eisiau chi feddwl a helpu fi i ddysgu rhywbeth pwysig. Oce. Be dwi eisiau help efo fo ydy fyswn i'n licio gwneud rhywbeth. Oce. A wneith y llun ddod fyny ar y sgrin gobeithio. Fyswn i'n hoffi gwneud un o hein. Ydych chi'n gwybod sut mae gwneud cacan fel hyn? Dim ond ein o chi? Oce. Fedrwch chi helpu fi hefo be dwi angen. Iawn? Dwi eisiau gwneud cacan a fyswn i'n licio iddi edrach fel hyn. Be dwi angen? Aran. Menyn? Oce. Wya. Jam. Ie. Blawd. Cynnen? Cream, hufen, ie. Siwgr. Yna? Nath rwy'n ddwy'n dy... Anodd, Jenny. Lle ci? Wel, sponge fydd o ar y diwedd, ynddo? Ie. Rhywbeth arall? Aran. Offer, ie.
fyswn ni angen, pa offer fyswn ni angen, dych chi'n meddwl? Ia? Dwylo i gymysgu. Llwy, ia. Anna. Bowlen i gymysgu, ia. Da chi'n dda iawn, mae'r awgrymiad yma i gyd yn dda, ond mae'n rhywbeth ofnadwy o bwysig, da chi heb sôn amdano fo. Mae genna un ohonyn nhw'n y mag. Help. Wel, math arbennig o help, dei gwir. Help. Mary Berry. Achos fysa cael menyn, a siwgr, a powlan, a dwylo, i gyd yn gret, fysa ddim yn troi allan yn gacan fel la, ond i bai bod fi'n dilyn recipe. Achos dyma sut dwi'n gwybod faint o fenyn, faint o siwgr, pa mor hir. Da chi'n meddwl bod Mary Berry'n gallu deitha fi sut i wneud cacan? Chi'n meddwl? Da chi'n gwybod pwy di Mary Berry? Da chi eisiau fi ddangos llun o'na hi i chi? Na fo, sbiwch. Mae bron yr union, yr un gacan ydi, da chi'n meddwl? Sbiwch, gai ddangos i chi. Sbiwch pa mor hapus ydi Mary Berry'n gwneud cacan. Mae hi'n hen law ar wneud cacan. Wan ta. Felly, mae gen i'r llyfr, mae gen i'r offer, mae gen i'r cynhwysion. Be arall? Be? Toes, ia, ti'n gwneud y toes, dweud, da iawn, cyn roed o mewn yn y popdy, ia. Be lle chi? Help. Wan ta. Chdi syniad da. Swn i'n awgrymu, bob tro da chi eisiau gwneud cacan, bod chi ddim yn trio gwneud cacan ar ben eich hun. Hyd yn oed os oes gennych chi lyfr fel llyfr Mary Berry, mae hwnna'n help garw, ond y peth sy'n mynd i fod yn fwyaf help i chi ydy cael mam neu dad neu nain neu taid neu pa bynnag oedolyn sydd o'ch gwmpas chi i helpu chi. Dwi hyd yn oed angen help Gwenno i wneud cacan achos fyswn i'n gwneud llanast ar ben fy hun. Achos ella i ddarllen, a wedyn yn aml mae'r cyfarwyddiadau yn deud gna hyn, a dwi'n meddwl, dwi'm yn gwybod beth di hynna. Dwi'm yn gwybod beth di'r term yma am math arbennig o cymysgu neu sut ydych chi fod i roi dy blawd mewn. Dwi'm yn gwybod yna. Ond mae cael rhywun hefo chi yn help ofnadwy. Ia, llia. Dwi'm yn cofio. Sut nes i ni? Alla bod chi wedi bod yn helpu fi do? Do. Wan ta. Da ni yn y gwasanaeth yn mynd i sôn am weddio. Iawn? A be mae Iesu Grist yn rhoi ydy, nid fel recipe, ond mae o'n rhoi dysgeidiaeth, mae o'n rhoi syniad i Gristnogion ar draws pob oed sut mae gweddio. Okay? A be nawn ni weld, yn fama, mae fersiwn Beibl.net, neu ddod nôl at chdi munud, iawn? Mae fersiwn Beibl.net o gweddi'r arglwydd. Felly dyma'r weddi nath Iesu Grist ddysgu o ddisgyblion, dyma sut ddylai chi weddio. Iawn? Be am i ni ddarllen hon hefo'n gilydd ar y sgrin? Y geith pawb ymuno mewn hefyd. Ein tad sydd yn y nefoedd, da ni eisiau i dy enw di gael ei anrhydeddu. Da ni eisiau i ti ddod i deyrnasu, ac i'r cwbl sy'n dda yn dy olwg di ddigwydd yma ar y ddeiar fel mae'n digwydd yn y nefoedd. Rhoi ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddiw. Madda i ni am bob dyled i ti, yn union fel da ni'n maddau i'r rhai sy'n mewn dyled i ni. Cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael ein profi ac achub ni o afael y drwg. Felly mae Iesu yn frenin ac yn ffrind ac yn athro i ni. Mae o isio i ni gael yr help yma wrth i ni weddio. I feddwl pwy ydy Duw, be allwn ni ofyn gan Dduw, iddo fo deyrnasu, iddo fo ddangos bod o'n frenin ar draws y ddeiar i gyd, ond hefyd bod o'n helpu ni hefo pethau fel bwyd, ac os da ni'n poeni am bethau, neu os ydym ni wedi gwneud rhywbeth drwg yn erbyn rwy'n di pechu yn erbyn rwy'n, neu bod pobl di pechu yn herbyn ni, mae'n rhoi model i ni. Ond da chi'n gwybod beth sy'n well fyth?
Fel o'n i'n deud, allwn ni ddefnyddio y llyfr, achos mae'n rhoi gwybodaeth i ni, ond yr help mwyaf ydy cael person hefo ni. Mae Iesu hefyd, trwy'r Ysbryd Glân, yn mynd i'n helpu ni i fod hefo ni pan da ni'n gweddio. Felly hyd yn oed os ydym ni yn drist neu'n ofnus a ddim yn gwybod be i ddeud, mae Iesu trwy Ysbryd Glân yn deud y bydd o hefo ni yn helpu ni, yn rhoi nerth i ni weddio ac i ofyn am help. Meddylwch braf di hynny. Lot gwell na cacan. Achos y gwir ydy, pan ydych chi wedi bita'r gacan, mae wedi mynd dydy. Ond mae be sgyn Iesu Grist i ni am byth, achos bod o yn teyrnasu am byth bythoedd ac yn caru i bobl ac yn ei helpu nhw efo'r pethau lleia ac efo'r pethau mwyaf. Felly, dwi'n gwybod os newch chi gofio hynny, ond cofiwch, tro nesaf ydych chi'n gweld cacan, cofiwch gymaint ydym ni angen helpu neu cacan a bod Iesu Grist trwy weddi'r arglwydd. Nid yn ni wedi dysgu ni, ond wedi gaddo bod hefo i bobl i helpu nhw hefyd. Cynan. Okay, sgyn ti'n cwestiwn rhy anodd i fi o'n, agos? Be? Mixer. Ti wedi gweld llawer cacan o gacenni'n cael ei wneud, sy'n ei ddweud ti'n hollol gywir. Lio? Iesu Grist ydy'r expert, achos fod i'r un sy'n nabod y tad yn well na neb, de. Diolch. Iawn. Chi barod o? Da chi wedi gofyn eich cwestiwn i gyd? Gwych, diolch i chi. Nawn ni weddio, a wedyn gewch chi fynd yn ôl i'ch seti, a nawn ni gan i emyn, a gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul. Dewch ni weddio i ddechrau. O ddew ein tad, da ni'n diolch bod ni'n cael dod ata ti, fel mae'r arglwydd Iesu wedi'n dysgu ni, yn gofyn i ti fod ar waith, nid yn unig yn bywyda ni, ond ledled y byd, fel bod yr hyn sy'n wir yn y nefoedd yn dod yn wir ar draws y byd. Arglwydd diolch dyfo ti, yn gwybod sut ydyn ni, yn gwybod sut ydyn ni'n anghofio pethau, yn gwybod sut ydyn ni'n gallu mynd i drafferthion yn trio gwneud pethau yn y nerth yn hynny. Diolch i ti am anfon Iesu'r byd i'n hachub ni trwy farw ar y groes, a bod o wedi gaddo i ni, fel dy ddisgyblion di, y byddi di hefo ni trwy'r amser, hyd ddiwedd amser. Felly, helpa ni i ddod yn gyson i weddio, i ofyn am help, ac i lawenhau yn dy gariad di. Clyw yn gweddi ni rwan a bendithio ni yn yr ysgol Sul a weddill yr amser yma yn y Gwasanaeth, achos bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl eista, tra da ni'n canu yr emyn nesaf. Cyfieithiad o gan Stuart Townend di hon. Mae gobaith sicr yn fy nghalon ni, sy'n rhoddi nerth i ddioddef dyddiau di. Wrth weled mymryn o dogoniant yma nawr, amheuaeth ffodd o'm ti. Mae ddewyd dim pob pechod cas, mae gobaith nefoedd yno fi. Fy mraint, fy ngalwad am llawenydd pyr i'w gwneud dewyllus di. Dwch i ni godi i foli'r arglwydd efo'n gilydd.
os sawn ni ymlaen i'r sleid nesaf, dwi'n meddwl, gan bod ni wedi gweddio gweddi'r arglwydd yn yr hen fersiwn wsos dwytha, bod ni newydd i darllen hi yn fersiwn Bible.net, waith i ni wneud yr casgliad i gyd, na ni ddarllen hefo'n gilydd yr adnodau o Beibl Cymraeg newydd diwygiedig, a dyma'r fersiwn da ni'n ei weld yn y Beibl honno. Lle dwch ni ddarllen gweddi'r arglwydd yn y fersiwn arall hefyd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel rym ni wedi maddau i rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid a'n dwy'n ni brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Wsos dwytha, mi nes i gychwyn trwy sôn am yr etholiad cyffredinol. A be o'n i di weld wrth edrach ar yr rhaglen canlyniadau. Wan yn sgil canlyniad yr etholiad cyffredinol, mae'n debyg dydd Mercher yma sydd yn dod, mi fydd yna seremoni llawn pomp yn cael ei chynnal yn Llundain. Be maen nhw'n ei alw yn araith y brenin, y King's Speech. A be fyddwn ni glywed gan y brenin dydd Mercher, da chi'n meddwl, o'i orsedd air yn hir ar glwyddi? Ydy o'n mynd i sôn am sut flwyddyn mae wedi gael? Pa mor ddrud ydy Buckingham Palace i'w redag? Na di. Da ni'n mynd i wybod dim byd am fywyd personol y brenin, ond da ni yn mynd i glywed lot am be fydd blaenoriaetha y llywodraeth am y dyfodol sydd o'n blaenau ni. Yn y King's Speech, be da ni'n gael ydy nid dim byd personol am y brenin, ond da ni'n mynd i gael clywed be di blaenoriaetha, be di priorities y llywodraeth. Ac felly mi fydd gwleidyddion a newyddiadurwyr yn dal gafal ar bob gair. Ydyn nhw'n mynd i sôn am y polisi yma? Ydy'r agwedd yma o fywyd y wlad yn mynd i fod yn bwysig yn y flwyddyn nesaf, neu ddim? Wrth i ni droi at ddechrau gweddi'r arglwydd hefo'n gilydd y bore yma, mae'n elfennau tebyg iawn i'w gweld. Da ni'n cael clywed am deyrnasiad am frenin yn dydan. Da ni'n gweld be ydy priorities y Cristion i fod. Achos dyna yn syml be mae Iesu yn ei gyfleu i ni ar y ddechrau gweddi'r arglwydd ynddo. Y model yma o weddi mae o'n roed i'w ddisgyblion. Mae o'n helpu ni i feddwl be ydy'r blaenoriaethau i fod yn bywyd gweddi, ond yn ehangach yn bywyd, yn ffydd. Sut ydyn ni yn ymwneud â'r arglwydd ac yna ar ddiwedd y weddi, da ni'n cael mwy o ystyriaeth ynglyn â be da ni'n neud efo pobl eraill, be da ni'n neud efo'r amgylchiadau yr ydyn ni'n dod ar eu traws nhw. Felly, da ni'n mynd i ystyried rhan gyntaf gweddi'r arglwydd. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Ac wrth i ni wneud hynny, peth cyntaf dwi eisiau ni sylwi arno fo a canolbwyntio arno fo ydy'r cwestiwn yma o berthynas. A dyna oedd pwyslais mawr wsos dwytha yn den. Nathon ni edrych ar, os liciwch chi, y cyflwyniad Iesu i weddi, sut mae Cristnogion i fod i weddio, a'r pwyslais ydyn ni'n ei weld yng ngeiriau Iesu ydy y syniad yma o Dduw fel tad. Nathon ni ganolbwyntio ar sut oedd Duw yn dad i Gristnogion trwy be mae Iesu Grist wedi wneud. Bod ni yn rhan o'i deulu fo wedi cael yn mabwysiadu yn blant annwyl iddo fo, ac felly bod gweddi yn blentyn yn siarad hefo'i dad. Ond wedyn, wrth i ni ystyried hynny, nathon ni feddwl am y ffaith bod y tad yma am dad arbennig. Mae'n tadad dynol ni yn gallu bod yn amrywiol. Dwi'n gwybod fy hun fel tad, mae mhlant i'n gallu siarad efo fi, a dwi'n gallu anghofio be maen nhw wedi dweud yn sydyn iawn. Neu ddim clywed be maen nhw'n dweud. Neu bod yn anastyriol o'i anghenion nhw. Ond mae'n tad ni yn y nefoedd yn dad perffaith, sydd yn gweld pob peth sydd yn digwydd i ni, ac yn wir pob peth sydd yn digwydd i bawb ar y ddeiar.
A mae o'n gwybod be da ni angen cyn i ni ofyn. Mae o hyd yn oed yn gwybod am yn anghenion ni yn well na da ni yn ymwybodol o'n anghenion. Felly, da ni'n troi at ein tad yn y nefoedd. A wedyn, pan da ni'n mynd ymlaen i ystyried be mae sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus yn ei olgu, dwi eisiau ni beidio colli golwg ar yr elfen yma o berthynas. Achos os ydym ni'n anghofio yr elfen ein tad yn y nefoedd, ac yn symud ymlaen i, wel, be da ni fod i wneud, mae'n ffydd ni yn mynd i dyfu ar seilia ansefydlog iawn. Achos da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio'n llwyr ar be da ni'n wneud, yn hytrach na bod sut ydym ni'n byw yn bywyd wedi siapio trwy'r amser hefo pwy ydy Duw. A pwy ydy Duw i ni fel Cristnogion yn sgil be mae Iesu Grist wedi wneud. Da chi gyd wedi clywed, dwi'n siŵr, yr hen joc na do, o rwy'n yn dod at berson arall ac yn deud, neud i ddeitha fi, please, be di'r ffordd ora i gyrraedd Caergybi? A'r ateb ydi, wel, fyswn i ddim yn cychwyn yn fama. Chi wedi clywed y joc do? Ond mae meddwl am rhywbeth fel yna'n helpu ni. Pan ydym ni'n meddwl am yn bywyda ni? A weithiau, pan mae gennym ni gwestiynau eitha dyrys am sut ydym ni'n byw yn bywyd, be ydy o'i fod yn Gristion, mae Iesu Grist fel tasa fo'n awgrymu, ia, peidiwch â cychwyn efo chi'ch hun, cychwynnwch hefo pwy ydy'ch tad chi yn y nefoedd. Cychwynnwch hefo pwy ydy y Duw sydd yn teyrnasu, sydd yn frenin, ac wrth i chi roed y pwyslais, wrth i chi roed y man cychwyn yn y lle cywir, mi gewch chi wedyn ddarlun llawer gwell o pwy ydym ni. Sut ydym ni i fyw yn bywyd fel ymateb i be mae Duw wedi wneud trwy fab yn barod. A dydy o ddim yn syndod bod Iesu'n cychwyn hefo pwy ydy Duw, sancteiddiau'r dy enw, cymeriad Duw, teyrnasiad Duw ac ewyllus Duw. Achos, os da chi'n meddwl amdano fo, meddylwch am y 10 orchymyn, cyfraith Duw yn yr Hen Testament, dyma sut mae pobl Dduw i fyw i bywydau, lle mae'n cychwyn? Pwy ydy Duw? Sut ydym ni'n addoli Duw i ddechrau, ac yna mae o'n symud ymlaen i sut ydym ni fod yn byw mewn perthynas a phobl eraill. A sut mae Iesu Grist yn crynhoi y gyfraith i gyd? Caru Duw a charu cymydog. Ynde? Ond Duw i ddechrau. Mae'r man cychwyn yna mor allweddol. Da ni'n gorfod rhoi y drol a'r ceffyl yn y drefn gywir yn dydyn, mwyn i ni gael trefn ar yn bywyd. Felly dwi eisiau ni gadw golwg wastad ar yr elfen yna o berthynas. Peidio meddwl am ffynction gweddi'r arglwydd, ond wastad y cyd-destun o, mae o'n ffynction o fewn y berthynas yna o pwy ydy Duw y Tad. Yn ail, dwi eisiau ni feddwl am berthynas mewn ffordd wahanol. Dwi eisiau ni feddwl am sut mae geiriad Iesu Grist yn ffitio mewn hefo'i gilydd. Okay? Yn y rhan gyntaf yma. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Mae lot o esbonwyr yn pwysleisio y peryg os ydym ni'n meddwl amdanyn nhw fel 3 gofyniad ar wahân. Sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus. A be mae'r esbonwyr yn dweud ydy, os ydych chi'n meddwl am lif gweddi'r arglwydd, be da ni'n weld ydy bron, mae Iesu yn dysgu ni i ofyn am 2 elfen o'r un peth i ddod yn wir. Sef bod yr reality sydd yn y nefoedd ar hyn o bryd yn dod yn reality yma ar y ddeiar. Ac felly mae ar y ddeiar fel yn y nef, bron o gwmpas y brackets ac yma sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus. Da ni isio i'r cyfan ddigwydd. Ac wrth i ni weddio fel hynny, mae o'n dod yn glir i ni na dyna sydd yn digwydd. Pan mae Duw yn teyrnasu, mae enw fo'n cael ei sancteiddio. Pan mae ewyllus Duw yn cael ei wneud, mae deyrnas o yn dod. Felly mae'r 3 peth yma i ddod yn reality ar yr un pryd.
A'r rheswm pam dwi isio pwysleisio yr plethu yna rhwng y tair elfen ydy eto, os ydym ni'n gwahanu nhw oddi wrth yn gilydd, da ni'n mynd i fynd i ddyfroedd dyfnion. A'r yw syniad bod posib gwneud ewyllus Duw heb gymryd sylw o pwy ydi o. Ond yn ysgeidiaeth Iesu Grist, yr unig ffordd i Dduw fod yn teyrnasu'n yn bywydau ni ydy pan ydym ni yn sancteiddio i enw fo, yn trysori pwy ydy Duw, achos pan da ni'n meddwl am enw Duw, pwy ydy Duw ydy o'n de? Cymeriad Duw, sut mae o'n cael ei ddangos i ni yn Iesu Grist. Os ydym ni'n dweud, wel, dwi'n brysur yn gwneud gwaith Duw, be wyt ti'n neud? Dwi'n hel rybys o gwmpas fardal i. Dyna sut ydw i'n gwneud gwaith Duw. Wedyn fyswn ni'n gofyn, wel, wyt ti'n addoli Duw? Ydy Duw yn sanctaidd ac yn gyfiawn, wyt ti'n parchu ac yn anrhydeddu Iesu Grist? Na, dwi'n siwr. Wel, wyt ti'n gwneud ewyllus yr arglwydd, felly wyt ti ddim yn gwneud gwaith Duw, achos ti wedi meddwl yn dy ben bod chdi'n gwneud rhyw elfen fach ohono fo, mae Iesu Grist yn dweud mae'r cyfan yn dod fel package hefo'i gilydd. Ac a dweud y gwir, yn yr Groeg gwreiddiol, mae yna raniad taclus 4 gair, sydd yn dangos sut maen nhw yn plethu hefo'i gilydd. Ac felly, pan ydym ni'n ystyried be mae o yn ei olygu i sancteiddio enw Duw, i weddio arglwydd da ni eisiau i ti deyrnasu, arglwydd da ni eisiau dewyllus di gael ei wneud, maen nhw'n dod hefo'i gilydd fel mae ffrwyth yr ysbryd yn tyfu hefo'i gilydd, i greu y darlun yna o Dduw ar waith, nid mewn elfennau bach, ond yng nghyflawnder i waith. Wan, da ni'n byw mewn byd syrthiedig. Felly, mi fydd na wastad rwystredigaeth i ni pan da ni'n deud deled dy deyrnas, achos ella bod ni'n gweld mewn elfennau bod teyrnas Duw yn lledaenu, yn bywydau ni, mewn rhannau eraill o'r byd, mae yna wastad bechod yn mynd i fod. Mae yna wastad boen a galar yn mynd i ddod. Ond pan mae Iesu yn deud ein tad yn y nefoedd, ac wedyn yn deud, da ni eisiau i'r pethau mae gyd ddigwydd ar y ddeiar fel yn y nef, da ni hefyd yn gwybod na dyna ydy'r diwedd y stori yn dydyn. Dyna ydy'r diweddglo ultimate i stori y Beibl. Mae ewyllus Duw yn cael ei wneud. Mae pawb fydd yn y nef newydd a'r ddeiar newydd yn mynd i fod yn clodfori enw Duw ar oen am pwy ydi o. Fe na ddim dirmygu enw Iesu Grist yn y nefoedd. Fe na ddim pobl yn gwneud ewyllus y diafol yn y nefoedd. Ond ar hyn o bryd, da ni yn y frwydr yn dydyn. Ac felly mae'n gweddia ni yn weddia ar i Dduw wneud yr hyn y bydd o'n wneud am dragwyddoldeb a torri mewn un bywydau ni. Felly perthynas. Yn ail, dwi eisiau ni feddwl am y gweithredu. Achos fel mae gymaint o weinidogion wedi deud dros y blynyddoedd, mae deud geiriau gweddi'r arglwydd yn hawdd. Mae siŵr bod ni gyd wedi, mewn rhyw sefyllfa neu gilydd, deud, wel, da ni wedi, achos da ni newydd i ddarllen nhw. Mae'n hawdd deud y geiriau. Be mae Iesu yn chwilio amdano fo ydy bod yn bywyd ni yn arddangos hynny. Bod na gysondeb, bod na onestrwydd pan ydym ni'n gweddio y geiriau yma, bod yn bywydau ni'n adlewyrchu hynny. Ac felly mewn ffordd, mae darllen gweddi'r arglwydd yndi yn anogaeth i ni i weddio a sut i weddio, ond mae o hefyd mewn ffordd yn rhyw fath o linyn mesur yn dydi. Wel, dwi'n gwybod i bobl sydd ddim yn licio chwaraeon, maen nhw'n mynd i deimlo bod chwaraeon yn bodoli ac yn digwydd rownd y flwyddyn. Ond i bobl sy'n licio chwaraeon, da ni'n gwybod bod yna dymhora yn dydyn. Ac bod yna bêl-droed rhyngwladol yn digwydd heno, na ni ddim mynd i ormod o fanylder ynglyn â hynny, i dima ar lefel is, fel Bangor 1876, maen nhw'n cychwyn i tymor rwan. Dwi'n meddwl nhw'n cael y gêm gyntaf pre-season dydd Sadwrn dwytha. Ac felly, craduriaid, maen nhw wedi gorfod mynd trwy pre-season training. O, di hwnna ddim yn gyfnod neis i neb. Achos dwi'n cofio, nid bod fi rioed wedi chwaraeon i unrhyw lefel o safon,
Ond dwi'n cofio yn fy ieuenctid, cychwyn pre-season a gorfod gwneud y bleep test. Chi wedi clywed am y bleep test? Mae Steff yn... Ti wedi gwneud bleep test lenni, Steff? Be ydi o? Da chi'n gorfod rhedag rhwng 2 farcer a mae yna bleeps yn dod ar timer. Ac felly, mae'r bleeps yn mynd yn agosach at ei gilydd a da chi dal yn gorfod rhedag rhwng y 2 farcer. Ac wrth gwrs, ar y pen draw, mae'r bleeps yn mynd i'ch curo chi a da chi jyst methu cyrraedd lle da chi fod. Ond mae'r bleeps yna o flwyddyn i flwyddyn a mae'r pellter neu'r amser rhwngthyn nhw yn gyson, oed da ni'n gallu mesur ni'n hunain yn ôl y bleep test. Dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod gweddi'r arglwydd fel rhyw fath o bleep test ysbrydol i ni. Da ni'n darllen y geiriau a mae'n ffordd dda i ni ofyn i ni'n hunain. Be ydy'n agwedd i at enw Duw? Ydw i yn anrhydeddu Iesu Grist yn fy mywyd? Ydy o'n werthfawr yn fy ngolwg i? Ydw i'n upsetio pan mae pobl o'n nghwmpas i yn defnyddio enw Duw neu Iesu Grist fel rheg? Neu dwi mor gyffyrddus efo fod diom yn effeithio na i o gwbl? Wel, mae Iesu Grist yn deud fel i fodel o weddi sancteiddio'r enw, a da ni fel Cristnogion siawns isio i hynny fod yn wir yn ein bywydau ni. Lle pan da ni'n darllen y Beibl, da ni'n meddwl mae yna rhywbeth sbesial yn yma. Di hwn ddim fel unrhyw lyfr arall. Mae dod at yn gilydd ar ddy Sul yn rhywbeth arbennig, achos mae'r Duw holl alluog sanctaidd yn ein plith ni trwy ysbryd. Mae o'n rhywbeth o'r nefoedd wedi dod i'n profiad daearol ni, a da ni isio mwy o hynny. Da ni isio sancteiddio Duw yn ein bywyd defosiynol ni, yn ein gweddia ni, ond da ni isio gweld mwy a mwy o hynny o'n cwmpas ni, dydyn. Da ni isio gweld yn cyd Gristnogion ni yn cael ei gwefreiddio yn yr un ffordd hefo sut mae Duw yn sanctaidd, yn byr ac yn heiddi cael ei ganmol yn union fel oedd Dafydd, ddwch chi sylwi, yn ein darlleniad ni, fel yr oedd Dafydd yn dyrchafu enw Duw o flaen y gynulleidfa i gyd. Mae o chydig bach fel ydych chi'n ei weld mewn rhaglenni fel Britain's Got Talent neu X Factor. Di X Factor dal i fynd? Na, di hen wrth am siŵr ni. Ond Britain's Got Talent, mae hwnnw dal i fynd. Da chi'n gweld yn aml yn y rhaglenni yma, mae yna gystadleudd, a mae gynnu nhw ddawn i fod. A wedyn, mae nhw'n deud, wel, dyma John, a mae John yn mwynhau canu. A wedyn, mae nhw yn cael cyfweliad hefo teulu John, dydyn. A mae nhw gyd yn tueddu i ddeud y fath, o da ni'n gwybod bod John yn ofnadwy o dalentog, ond da ni'n excited rwan, achos mae pawb arall yn cael gweld ac yn cael rhannu yn y dalent ardderchog sgynno fo. A wedyn mae amser yn dangos i ni, os gynno fo dalent neu ddim, ond da chi'n gweld y dyhead yna gan y teulu. Mae be da ni'n wybod, da ni eisiau i bawb arall wybod o hefyd. Dyna ydy gweddi y Cristion wrth ddeud sancteiddio'r enw. Da ni yn gweld Iesu Grist yn sanctaidd, yn byr, yn hyfryd, ond da ni eisiau i bobl eraill i weld o hefyd. Felly, os ydym ni'n meddwl am y geiriau yma fel bleep test, dwch chi fod yn onast efo ni'n hunain nhw'n. Sut mae'n bywyd gweddi ni? Ydym ni'n gweddio yn ôl model Iesu Grist, neu ydych chi e fi, os ydym ni'n bod yn onast, yn dweud, o ia, da ni'n gweddio'r geiriau na weithiau, ond mae canran mawr o fy ngweddiau i yn cychwyn hefo fi ac yn gorffan efo fi, ella. Arglwydd dwi eisiau help efo gwneud hyn, neu llwyddo, neu cyflawni. Wel, peidiwch yng nghamddall di, mae yna le i ofyn i Dduw am bethau penodol, mae'r Beibl yn llawn ohono fo, ond os na dyna di'r cwbl ydy'n bywyd gweddi ni, pwy sy'n cael ei ddyrchafu? Ni? Mae'n gwirionedd, ynddo? Ni sy'n bwysig, ond mae Iesu Grist yn dweud, wel, cychwynnwch eich gweddia yn sylweddoli na'r arglwydd sy'n dod gyntaf. Yr un sydd yn dad i chi ac yn eich caru chi, yr un sydd yn frenin, ac felly y gallwn ni ddeud, dwi eisiau i ti deyrnasu ian fy mywyd i, ond dwi eisiau ti deyrnasu y mywyd a pobl eraill. Wrth iddyn nhw glywed y newyddion da, dod i gredu'n Iesu Grist drostyn ti hunain, a wedyn maen nhw'n profi yr arglwydd yn teyrnasu yn ei bywydau nhw i hunain. Maen nhw'n profi y newid yna sy'n digwydd tu mewn i'r Cristion,
lle da ni'n dweud, wel, cynt, o'n i really isio hyn, rwan, yna rhywbeth di newid yn fewyllus i. Dwi isio pethau, fel oedd Pant y Celyn yn dweud, dwi isio pethau rwan, o'n i'n gasau o'r blaen. Mae Duw trwy Ysbryd Glân wedi newid yn dyheadau ni. Ac wrth i ni weddio gwneler dewyllus, da ni'n deud, Arglwydd, dwi eisiau i ti wneud mwy o'r gwaith yna yn fy mywyd i. Fel bod fi'n dod â be dwi isio ac yn deud, ond yn fwy na be dwi isio i dewyllus di gael ei wneud yn fy mywyd i. Dwi isio dewyllus di gael ei wneud y mywydau fy nheulu a fy ffrindiau i hefyd. Ond mae yna frwydr yn mynd i fod yn does. Mae yna frwydr yn mynd i fod achos bod ni yn bechaduriaid, bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Da ni'n feidrol, da ni'n mynd i fod yn flinedig, yn rhwystredig. Mae niwl anghrediniaeth yn mynd i ddod i'n profiad ni. O'n i'n siarad efo Meirion Thomas ddoe ac oedd o yn sôn am pa mor werthfawr ydi hanes yr eglwys a'r disgrifiadau cofiadwy sy'n hanes yr eglwys. A mi ddudodd o, meddwl am anghrediniaeth yn cael ei ddisgrifio fel niwl yn dod i lawr. Lle wyt ti'n gwybod lle mae'r bryniau fel arfer, a ti'n gwybod be di be, ond mae niwl yn dod lawr, a ti'n meddwl, maen nhw yna, ond dwi'n gwybod lle maen nhw dim mwy. Mae pethau'n aneglur, a dyna di o'n yn profiad ni, ynddo. Lle ni ddeud bod ni'n caru Iesu Grist, a bod ni'n gwybod na fo sydd wedi talu'r pris ar y groes am yn pechoda ni, ond mae anghrediniaeth yn gallu dod i'n profiad ni, a da ni'n meddwl, dwi'n yn siŵr iawn o'r pethau yma wan. Dwi'n yn siŵr iawn o'n lle fy hun yn heyrnas Duw. Ond mi allwn ni weddio y geiriau yma, trystio yn Iesu Grist a deud, Arglwydd, dwi eisiau i ti deyrnasu. Mae yna amheuon gynnau ella, mae yna gwestiynau gynnau, ond dwi'n gwybod digon amdana ti i ddeud, yn y dryswch dwi eisiau trystio, bod ewyllus di yn mynd i ragori ar fewyllus ddynol i. Ac yn wir bod ni eisiau gweld plethu rhwng be da ni eisiau weld yn digwydd a ewyllus Duw, fel sydd yn y nef ar hyn o bryd, da ni eisiau weld o'n dod yn reality yma ar y ddaear. Ond sut da ni'n gwybod be ydy ewyllus Duw? Wel, mae'r gair yn deitha ni bod ewyllus Duw yn cael ei ddangos i ni yn y Beibl a thrwy yr arglwydd Iesu ei hun. Dych chi'n gyfarwydd yn dydych ar adnodau'n Rhufeiniad 12, Paul yn deud fel hyn. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chyd-ynffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Os da ni'n mynd hefo'r byd a jyst yn dilyn be mae pawb arall o'n cwmpas ni'n neud, da ni'n cael yn trawsffurfio. Da ni jyst yn mynd hefo ffordd y byd. Fel Cristnogion, da ni eisiau dweud na. Dwi eisiau rhoi yn hyn i rhywbeth, dwi eisiau rhoi yn hyn i'r arglwydd Dduw yn aberth byw. A dwi eisiau i Dduw wneud i waith wrth i mi ddarllen y gair, lle dwi'n dod i weld dyma sut mae bodloni Duw, a dyma beth sydd lles fi yn y pen draw, mod i weithiau yn cael traffath gweld hynny. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddaear fel yn y nef, gwneud Duw yn flaenoriaeth ydy ond e. Gwneud Duw yn flaenoriaeth gan wybod na dyma sut ydyn ni'n dangos yn cariad i'r arglwydd. Be ddedodd Iesu, pwy bynnag y mae fy ngorchmynion i ganddo ac sy'n ei cadw hwy yw'r un sy'n fy ngharu i, a'r un sy'n fy ngharu i fe'i cerir gan fy nhad, a bydda finnau yn ei garu ac yn famlygu fy hun iddo. Felly o'n i'n deud wrthych chi, mae yna ddwy agwedd i'r weddi yma, does? Mae'n agwedd lle da ni'n gweddio ar i'r hyn sydd yn wir yn y nefoedd ddod yn wir rwan, yn bywydau ni, wrth i fwy a mwy o bobl fod yn Gristnogion, wrth i ewyllus Duw gael ei ddangos, wrth i Gristnogion fyw mewn i fuddod i Iesu Grist. Ond mae yna hefyd yr agwedd dragwyddol honno, lle da ni'n gofyn, arglwydd, please, tyd,
Gna pob peth yn iawn. Da ni'n gwybod na chdi di'r un sydd yn amseru pob peth, ond arglwydd, da ni'n ochneidio, da ni'n gallu cario ymlaen hefo sut mae pethau. Da ni'n dyheu am weld mwy a mwy o bobl yn troi ata ti mewn edifeirwch. Gna dy waith. Ac arglwydd, da ni'n dyheu am weld chdi yn teyrnasu lle mae pob peth sydd yn llesteirio dy waith di. Pob peth sydd yn trymhau yn gofid ni wedi cael ei sgibo ymaith. A mae Thomas Watson, Puritan, hefo disgrifiad hyfryd o hyn. Yr ddwy agwedd yna i'n gweddio ni. Y gweddio am ei deyrnas gras, fel mae o'n ei galw hi gael ei amlygu rwan, ac yna y weddi am ei deyrnas gogoneddus Duw gael ei dangos. Dyma sut mae Thomas Watson yn deud. The kingdom of grace, be da ni weddio rwan, the kingdom of grace is glory in the seed, and the kingdom of glory is grace in the flower. Chi ddisgrifiad da. Mae be da ni'n weddio rwan yn hada o goniant Duw yn cael ei ddangos o'n cwmpas ni. Ond da ni hefyd yn gweddio y bod ni'n gweld cyflawnder gwaith Duw. Y blodeuyn wedi tyfu i'w lawn dwf, a bod ni'n gweld gras Duw ym mhob man heb unrhyw wrthwynebiad iddo fo. Perthynas, gwneud yn ymarferol yn y bywydau ac yna yn ola ac yn sydyn. Gwneud yn berffaith. Mae angen bod yn ofalus. Dwi wedi sôn am bleep test ysbrydol. A mae yna wastad berig efo meddwl fel andoes. Y perig ydy bod ni yn edrach arna ni'n hunin a da ni'n digaloni i'r fath radda nes bod ni'n anobeithio. A mae'r diaddol wrth i fodd pan da ni felly yn deud waith i mi heb a trio di mwy, achos dwi wedi methu. Dwi wedi gwneud smonach, dwi wedi trio bod yn ufudd i'r arglwydd, dwi wedi gofyn iddo fo i deyrnasu yn fy mywyd i ac ar y ddeiar, ond dwi wedi methu mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Da ni wedi, pawb o'na ni, wedi methu. A dwi'n siŵr bod pawb o'na ni o wrando ar eiriau Iesu Grist yn gallu teimlo'n hunin yn rhagrithwyr, achos mae'n siŵr bod ni wedi deud y geiriau yma, ond da ni'n gwybod bod yn bywydau ni ddim yn arddangos y gwerthoedd yma. O mae yna un sydd wedi gwneud, wedi cyflawni y weddi yma yn berffaith yn does. Yr arglwydd Iesu Grist i hun. Yr un ddaeth o'r nef i'n byd ni, yr un nath ogoneddu Duw ym mhob ffordd trwy weinidogaeth ar y ddeiar. Yr un nath ddangos sancteiddrwydd Duw yn ei weinidogaeth ac i'w chlaw pob peth yn ei aberth ar y groes. Mae yna un sydd wedi cychwyn y broses o deyrnas Dduw yn dod i'n deiar ni, ynddo? Iesu Grist ddudodd fel hyn ar gychwyn Efengil Marc, y mae'r amser wedi gyflawni ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edif ar hewch a chredwch ar Efengil. Mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos achos bod Crist wedi dod i'n plith ni. A pan ydyn ni yn stryglo hefo newyllus ni ac ewyllus Duw, mae gennym ni frawd mawr yn Iesu Grist. Wynebodd rhywbeth mwy na fysa chi na fi byth yn gallu ddychmygu ar y ffordd i Galfaria yn yr ardd. Yr ymwybyddiaeth yna o gymryd pechod y byd arno fo'i hun, a mae o'n gwybod y gwewyr, y poen, y sarhad sydd o'i flaen o, a be mae Iesu yn ei ddeud yn yr ardd. Ond gwneler dewyllus di, nid ddewyllus i. Yn yn darlleniad ni'n gynharach, mi glwson ni Dafydd yndo. Ac mae esbonwyr yn deud yn yr darn yna o 1 Chronicle 29 bod o yn rhyw fath o uchafbwynt brenhiniaeth Dafydd, lle mae o yn sôn am adeiladu y deml, a mae o hefo'i fab Solomon yn deud, hwn fydd yr un fydd yn adeiladu'r deml. Dwi eisiau i chi fodloni ar yr arglwydd a dyrchafu pwy ydy Duw. A nathoch chi sylwi mor debyg oedd gweddi Dafydd i gweddi'r arglwydd. Dafydd, wrth gwrs, yn ôl y Beibl, oedd y gŵr oedd wrth fodd calon Duw. Ond eto, mi farwodd Dafydd, mi bechodd o, mi syrthiodd o'n brin fwy nag unwaith.
Yn Iesu Grist, mae gennym ni fab perffaith Dafydd. Yr un sydd nid yn unig wedi cadw cyfraith Duw i'r dim, i'r manylun lleia, wedi cadw y weddi yma, ac felly dydy o ddim yn rhagrithiol mewn unrhyw ffordd wrth yn dysgu ni i'w gweddio hi, ond mae di delio hefo'r rhwystyr unfawr yna, y llygredd yna sydd arna ni yn yn pechod. Ac o'i fawr gariad, mae di talu'r pris drosom ni, fel yn bod ni, trwy gredu yn y fo, yn cael yn mabwysiadu yn blant i Dduw. A meddyliwch be da ni'n gael i wneud, os da ni wedi credu, os da ni wedi dod yn eiddo i Dduw trwy ffydd yn Crist, da ni'n cael deud geiriau y weddi hon. Heb boeni ydy o'n addas i mi alw Duw yn dad. Na, mae Iesu Grist wedi gwneud y gwaith. Mae wedi agor y drws led y pen. Mae o ar y tad yn cofleidio ni, achos bod ni wedi'n gorchuddio a'i gyfiawnder perffaith o. Wrth i ni feddwl am weddi'r arglwydd, wrth i ni edrach ar yn bywyd yn hun, dewch i ni hefyd edrach ar Iesu Grist. Yr un sydd wedi'n dysgu ni sut i weddio, ond yr un sydd wedi dangos y bywyd i ni, y bywyd ydyn ni'n dibynnu arno fo, wrth ddod ddydd ar ôl dydd yn gweddio, yn gofyn am faddeuant, yn edifarhau, ond hefyd yn rhoi yn calonnag yn dweud, o Dduw, ein tad, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Da ni am ganu wan, da ni am ganu emyn sydd yn sôn am be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes cyn ni ddod at fwrdd y cymyn. A da ni'n mynd i ganu emyn John Elias. Mae yna 250 o flynyddoedd ers i John Elias gael ei eni, ac felly mae'n addas iawn bod ni'n canu yr emyn yma cyn dod at fwrdd y cymyn. A mae'n debyg yna cefndir yr emyn o bod yna forwyn i John Elias ar ôl iddo fo ddarllan Eseia 53 wedi dod ato fo a gofyn y cwestiwn. Mr Elias, dwi'n dychmygu oedd hi'n galw i meistr. Ai am fy meiau i ddioddefodd Iesu mawr? Ac mae John Elias yn sgwennu yr emyn yma fel atab. Ai am fy meiau i ddioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yn grym ei gariad ef o entrych nef i lawr, cyflawnau'r gyfraith byr, cyfiawnder gafodd iawn, a'r ddyled fawr cymaint oedd, a dalodd ef yn llawn. Dwch i ni godi i ganu.
Wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, gadewch ni wrando ar eiriau yr apostol Paul yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid, lle mae o'n dweud fel hyn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Wrth i ni wrando ar weddi'r arglwydd ac ystyried blaenoriaethau Duw, blaenoriaethau yma Iesu'n yn dysgu ni amdanyn nhw, mae'n hawdd i ni weld yn methiant. Ond i'r Cristion, mae'n methiant a'n pechod a'n euogrwydd ni i'n harwain ni'n syth at Iesu Grist yn dydi. Ac at groes Calfaria a gweld lle da ni yn brin, mae o'n llawn. Lle da ni'n heiddi dim, mae o di cymryd yn heiddiant ni barn Duw arno fo'i hun, fel bod ni trwy ffydd yn cael derbyn i heiddiant godidog o. Cael bod yn blant Duw, cael derbyn maddeiant, cael mwynhau y gogoniant hefo Duw. Ac felly, mae'r gwahoddiad i ddod at fwrdd y cymyn yn wahoddiad i blant Duw i Gristnogion. Felly, os da chi ddim yn Gristnogion, sy'n eich annog chi beidio cymryd y cymyn. Ond os da chi wedi credu yn Iesu Grist, hyd yn oed os da chi efo amheuon, yn enwedig os ydych chi'n teimlo baich eich pechod, dowch mewn ffydd yn pwyso ar aberth Iesu Grist. Dyna sydd yn gwneud y gwahaniaeth tragwyddol. A cofiwch sut un ydy Iesu. Iesu di'r un sydd yn deud, dewch ata fi, bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, i gael gorffwys i'ch heneidia. Felly, os ydych chi yn ansicr, yn enwedig chi sydd yn iau, mynwch air bach efo rhieni, neu na taid, pwy bynnag sydd hefo chi. Ond mae o'n wahoddiad agored i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ddod i gymryd y bara a'r gwyn. Mi na i weddio, ac yna, os gai un neu ddau ymlaen i'n nghynorthwyo fi i rannu yr elfenna, i ni gael cydfwyta a chydyfed efo'n gilydd, i ddiolch i'r arglwydd Iesu, bod o wedi profi y dioddefaint ar y groes drosom ni. Dwch i ni weddio. Arglwydd da ni wan yn gofyn i ti. Yn tawelu ni, i ti trwy dysbryd, hyd yn oed yn argyhoeddi ni, bod ni angen gras ein harglwydd Iesu Grist. Arglwydd helpa ni holi yn hunin, a gweld nad os na neb ohono ni'n iawn fel ag yr yda ni oherwydd be da ni wedi wneud, ond bod na ddiogelwch tragwyddol i ni trwy waed yr oen. Diolch i ti o arglwydd Dduw am drefnu ffordd yng nghyngor 3-1 i achub gwael bech golledig euog ddyn. Arglwydd gweithio felly yn plith ni. Da ni'n gweddio dros drai sy'n methu bod hefo ni. Arglwydd da ni'n gweddio am yn byd cythryblus ni. Ac yn adleisio gweddi Iesu. Deled dy deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, bellu ar y ddeiar hefyd. Sancteiddio'r denw, arglwydd trwy'r cyfan, da ni eisiau i ti fod yn bopeth yn golwg ni. Gweithio rwan, sgweli di fod yn dda, trwy dysbryd, un sancteiddio nina, wrth i ni gyflwyno'r amser yma i ti, heiddiant Iesu Grist yn ceidwad bendigedig. Amen. Fion, Steff, sa ti'n dod ymlaen? Diolch.
Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. O Arglwydd Dduw, da ni yn diolch am aberth Iesu Grist. Yn diolch am y cariad yna o'r lifodd teg ato ni. A da ni'n gofyn am i ti weithio ynom ni trwy dysbryd, mwyn i ni ymddiried fwy fyth yno ti. Mwyn i ni fyw bywyda sydd yn ildio i dewyllus di. Sydd yn amlygu dy deyrnas di wrth i ni ymwneud ag eraill, wrth i ni wneud penderfyniadau. O Arglwydd, da ni eisiau sancteiddio dy enw pyr di mewn gair a gweithred. Maddau ni bob pechod a diolch bod na faddeuant ar gael trwy'r Arglwydd Iesu Grist. Gweithia felly, tostyria wrtho ni, arwain ni, i do goneddu di ym mhob agwedd o'n bywyda, wrth i ni ofyn hyn i gyd, trwy Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Da ni am orffan yn canu emyn sydd yn dangos i ni gymaint yr ydyn ni'n ddibynnol ar Iesu Grist ei hun. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Gwacder anherfynol ydyw meddu deiar da na dyn, colled ennill popeth arall o'n i enillir di dy hun.
Un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i roen y perthyn gwaredigaeth. Un Duw ni y bor mawl a'r gogoniant, a'r doethineb, a'r diolch, a'r anrhydedd, a'r gallu, a'r nerth byth bythoedd. Amen.